Si Oni sama Nacing Apa, Be? Mah kudu yang baik. Oh iya, modal begini dibayarin. Lunjak, Be. Kesian dia sama orang miskin. Ya bener sih. Dia kenal ayam aja di rumah kita. Ya bener juga sih. Itu ya bener. Hei, montong-montong ayam gaya saya kenal. Kenal ayam di rumah dia, buset. Emang tadi dia mau kenal ayam gitu, Be? Pak Kiai, terima kasih Pak Kiai. Gara-gara Pak Kiai, saya bisa kenal ayam. Kemarin ayam saya masukin sama kambing. Sampai bunting tuh kambing. Tuh kan gua kata, kalau pembantu pada gua kasih hati pada ngelunjak begini. Iya, Be, bener, Be. Be, tadi masa pada nyanyi-nyanyi, Be. Di Ya. sawah lagi, Be. Ya Haji, lu kan jadi adik gua. Pembantu udah kayak gua anggap keluarga. Iya. Ya kan? Gua makan sayur sop, dia makan. Saya olahan saya. Mikir makanya begini. Makan kuahnya sop. Tuh. Iya. Hah, bagaimana sih? Gua makan ikan asin. Oh, dengan saya yang masak.